berbicara tentang hadis panjang mengenai tanda-tanda hari kiamat. Tanda-tanda hari kiamat. Tanda-tanda hari kiamat terbagi kepada dua bahagian. Tanda yang kecil dan tanda yang besar. Tanda yang besar belum satu pun yang muncul, tapi tanda yang kecil sudah banyak yang nampak sesuai dengan berita-berita dan tanda-tanda yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di antara tanda-tanda hari kiamat adalah munculnya Ad-Dajjal. Sebagaimana dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang Dajjal pada satu pagi. Maka fakhaffadha fihi wa rafa'a, Nabi meninggikan suara dan merendahkan suara. Yakni intonasi khutbah Nabi di pagi itu ada up and down. Yakni maksud daripada meninggikan suara dan merendahkan suara mempunyai beberapa maksud. Yang pertama, ketika meninggikan suara menunjukkan betapa seriusnya, sehingga dengan suara yang tinggi menarik perhatian para sahabat untuk fokus pada bahagian yang Nabi tinggikan suara. Pada yang rendah suara adalah untuk memberitahukan hal-hal yang akan terjadi secara biasa. Yang kedua, katanya ketika meninggikan suara adalah ketika bercerita tentang hal-hal yang benar akan terjadi. Dan ketika merendahkan suara, ketika menyebut nama Dajjal, itu direndahkan suaranya agar supaya tidak nampak Dajjal itu tinggi dengan tingginya suara Nabi. Oleh sebab itu, kita kalau baca Quran dan ada ayat-ayat yang ayat-ayat itu dikatakan oleh orang-orang sombong, maka kita membacanya ayat itu dengan suara perlahan. Seperti kata-katanya Firaun. Firaun mengatakan, ana rabbukumul a'la. Saat kita baca ayat itu, kita rendahkan suara, ana rabbukumul a'la. Apa sebabnya? Ingin merendahkan Firaun yang berkata demikian. Tapi bila berbicara tentang ayat-ayat yang Allah sendiri menjawab, maka kita tinggikan suara. Sebab itu firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian kita meninggikan suara ketika menyebut firman-Nya Allah dan merendahkan suara ketika yang berbicara itu adalah orang yang dimusuh oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Gal, ini dua maksud pada kalimat Nabi meninggikan dan merendahkan suara. Hatta dhanannahu fi ta'ifatin minan nakhl. Yakni seakan-akan yang diceritakan oleh Nabi ini akan muncul di sebalik pokok korma. Yakni itu Nabi menceritakan tentang Dajjal sehingga para sahabat itu begitu takut dan gerun seakan-akan sebentar lagi akan muncul Dajjal. Falamma ruhna ilaihi arafa dzalika minna. Setelah selesai, mulai sudah petang, tadi Nabi khutbahnya pagi. Jumpa para sahabat petang, dalam keadaan sahabat takut. Nampak pada wajah mereka kerisauan. Kata baginda Rasulullah, ma sya'nukum? Hai, kenapa aku tengok engkau muka makan pucat takut? Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, dzakarta Dajjal kada? Engkau pagi tadi cerita tentang Dajjal, takutnya kami tentang Dajjal sampai sekarang seakan-akan sekejap lagi akan muncul Dajjal. Berbicara tentang bagaimana menyikapi hal-hal yang diceritakan oleh Allah dalam Quran, Nabi dalam hadis, jangan dianggap macam dongeng berlalu begitu saja. Perlu ada sikap. Kalau itu cerita tentang kebaikan, adakah kita terpanggil untuk melakukan kebaikan? Kalau ceritakan tentang surga, adakah kita teringin masuk ke dalamnya? Kalau ceritakan tentang neraka, adakah tersimpan di dalam hati rasa gerun dan takut kepada api neraka? Perlu ada interaksi kita dengan Quran dan juga dengan hadis, seperti mana sahabat cerita tentang Dajjal di waktu pagi, kesan takutnya sampai waktu petang. Sehingga kesan perasaan takut itu dilihat daripada wajah mereka tanpa mereka bercakap. Nabi mengatakan, masya'nukum, aku tengok kamu ketakutan pasal apa?
Katanya, ya Rasulullah, pagi tadi engkau ceritakan Dajjal dan engkau rendahkan suara, engkau angkat suara sehingga kami menyangkanya itu ada sebalik kumpulan pokok-pokok korma. Maka Nabi bersabda menenangkan kepada mereka, ghairud dajjali akhwafani alaikum. Ada yang menakutkan aku selain daripada Dajjal. Ghairud dajjal akhwafani alaikum hatta in yakhruj wa ana fikum fa ana hajijuhu dunakum. Kalau dia datang muncul sementara saya masih hidup, saya yang akan lawan kepada dia, saya yang akan menjadi hujah kepada dia untuk melindungi kamu daripada fitnahnya Dajjal. Menunjukkan betapa dahsyatnya fitnah Dajjal ini sampai yang akan lawan bukan calang-calang orang, Nabi sendiri akan lawan. Kalau dia fitnah biasa, cukup sahabat Nabi yang lain boleh lawan, tapi aku akan hadapan dengan mereka. Sebab yang boleh berhadapan dengan dia bukan sembarang orang. Paham tu? Melihat dalam hadis Nabi SAW katanya, ya Rasulullah, kalau saya hidup di satu zaman Dajjal muncul dan saya tahu itu Dajjal, boleh tak saya berpura-pura ikut untuk dapatkan makanan daripada Dajjal? Nak bersandiwara. Pasal memang Dajjal punya kuasa, nanti kita akan tengok di sini. Dia boleh menjadikan musim ini kemarau panjang sehingga orang kebuluran, tak ada apa yang boleh dimakan. Dan dia boleh jadikan langit turun hujan, tanah suruh tumbuh-tumbuhan macam tu. Dia punya istidraj, dia punya hal-hal yang luar biasa. Faham tak? Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada yang bertanya, jangan larilah kamu daripada fitnahnya Dajjal, umpama kamu lari daripada seekor singa. Jangan tunjuk muka. Oleh hada diajarkan kita untuk membaca surat Al-Kahfi 10 ayat pertama, dalam riwayat yang lain 10 ayat terakhir. Dan diajarkan membaca doa selepas tasyahud akhir, isi kandungan doa tersebut berlindung daripada fitnahnya Dajjal, karena dahsyat. Beberapa orang cuba, saya tahu dia Dajjal, saat Nabi makan dia pasal lapar, hanyut dia ikut sekali dengan Dajjalnya. Tidak ada Nabi yang diutus oleh Allah kecuali memperingatkan kepada kaumnya tentang bahaya fitnahnya Dajjal. Katanya, in yakhruj wa ana fikum, kalau dia keluar sementara saya masih ada, saya akan berhadapan dengan dia. Wa in yakhruj walastu fikum, kalau dia keluar dan saya tak ada, maknanya Nabi meninggal dunia. Fa kullu mri'in hajiju nafsih, masing-masing menjadi hujjah untuk selamatkan dirinya daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Macam mana? Wallahu khalifati ala kulli muslimin, saya amanahkan, saya simpan, saya jadikan Allah sebagai pelindung kepada setiap muslim daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Sesungguhnya innahu syabun qatat, Dajjal ini muda, bukan tua, bukan kanak-kanak, tapi dia muda. Qatat ada dua makna. Pertama mengatakan pendek, yang kedua rambutnya itu keriting. Ainuhu tafi'ah, matanya tafi'ah, terpadam, mata sebelah kanan. Ka'anni ushabbihuhu bi Abdul Uzza bin Qatan, seakan-akan wajahnya itu menyerupai seorang bernama Abdul Uzza bin Qatan yang ada di zaman itu. Seorang bernama Abdul Uzza bin Qatan punya sifat mata seperti itu, sebelah kanannya tak melihat. Faman adrakahu minkum, siapa yang di antara kamu jumpa dengan Dajjal itu, falyaqra alaihi fawatih surat Al-Kahf, bacalah 10 ayat pertama atau bacalah ayat-ayat pertama surat Al-Kahfi. Yang dimaksudkan adalah 10 ayat pertama surat Al-Kahfi atau 10 ayat terakhir surat Al-Kahfi. Kita dianjurkan untuk sentiasa membaca surat Al-Kahfi 10 ayat pertama atau 10 ayat terakhir
demi bertujuan melindungi diri daripada fitnahnya Dajjal yang boleh muncul setiap saat bila dikehendaki dan diizinkan waktunya oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya innahu kharijun khallatan baina Syam wal Iraq. Dia akan keluar khallah ini macam tumpukan batu di antara Syam dan juga Irak. Katanya ada tumpukan batu antara Syam dengan Irak, di situ dia akan keluar. Di mana persisnya Allahu a'lam. Tanda-tandanya hanya diberitahu sedemikian. Fa'atha yaminan wa atha shimalan. Dia akan keliling kanan dan juga kiri. Semua tempat akan didatangi oleh Dajjal kecuali Mekah dan Madinah. Dijaga dengan malaikat untuk tidak boleh dimasuki oleh Dajjal, sehingga mendekati sahaja tapi tidak akan berhasil untuk masuk. Kata baginda Rasulullah pesanannya, ya ibadallah fathbutu, tetaplah kamu dalam kebenaran. Ya Rasulullah, wama lubthuhu fil ard, berapa lama Dajjal itu akan berada di atas muka bumi? Katanya arba'una yawman, 40 hari. Yaumun kasanah, satu hari setelah Dajjal keluar, satu hari itu umpama 1 tahun. Maknanya tak ada terbenam matahari selama setahun. Jadi orang hidup setahun, matahari tidak terbenam. Wa yaumun kasyahr, setelah 1 hari umpama setahun, setelah itu 1 hari umpama sebulan. Wa yaumun kajum'ah, dan 1 hari umpama 1 minggu. Wasairu ayyamihi ka ayyamikum, setelah itu 1 hari seperti hari-hari kamu, yakni 24 jam. Adakah itu macam mana matahari boleh tidak terbenam? Ini bahagian daripada istidraj yang luar biasa ditunjukkan kepada makhluk yang bertujuan untuk dihina dengan sehina-hinanya. Kita dalam hal yang luar biasa ini, kita tidak boleh terpegun atau takjub sebelum kita memastikan benda luar biasa ini muncul daripada siapa. Kita nampak orang jalan di atas air, wali min awliyaillah, wali min awliyaillah. Wala dia terbang ke, tak jatuh. Sekarang kan masuk TV juga kan. Wih hebat ya. Wirid apa dia baca? Lah beriman kepada Tuhan, wala kenal kepada Tuhan, wala dia sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana boleh takjub dengan orang yang seperti itu? Kata Abu Yazid Al-Bustami, kalau kamu tengok orang berjalan di atas udara tak jatuh, berjalan di atas air tak tenggelam, jangan kamu terpegun dulu. Tengok dia punya perbuatan sesuai dengan ajaran yang dibawa oleh Allah dan Rasulnya atau tidak. Supaya kita ini tidak hanya takjub dengan hal-hal yang luar biasa. Pastikan itu hal luar biasa daripada siapa. Dajjal lebih hebat daripada mana-mana orang-orang yang memiliki keluar biasaan. Adakah orang akan Dajjal ini hebat? Faham tu? Hal-hal yang luar biasa bukan segala-galanya. Yang amat luar biasa yang merupakan segala-galanya kalau orang itu istiqamah dalam taat kepada Allah, hatta tak nampak perkara luar biasa. Saya ibadah bangun malam istiqamah apa semua, tak boleh turunkan hujan. Faham tak? Hal yang luar biasa bukan segala-galanya. Faham tak? Ada iblis punya hal luar biasa juga. Jin punya hal luar biasa juga. Katanya, bagaimana salatnya wahai Rasulullah? Yani kalau 1 hari seperti 1 tahun, nak salat macam mana? Katanya takdir, agak-agak. Sehingga satu tempat itu menjadi tempat ibadah selama setahun. Zuhur, asar, maghrib, isya. Zuhur, asar, maghrib, isya. Satu tempat. Matahari tetap ada. Macam mana solat subuhnya? Macam mana solat maghribnya? Agak-agak.
karena mereka hidup sebelum munculnya Dajjal, tahu bila matahari terbit, bila matahari terbenam, ikut masa. Masa itu juga ketika Dajjal turun, dan hari itu umpama 1 tahun, diagak-agak untuk melakukan solat 5 waktu. Kemudian katanya, "Qulna ya Rasulullah wa ma yasrahu fil ard." Dajjal katanya keliling ke semua seluruh muka bumi, termasuk pergi Nusantara sini, ya termasuk, kecuali Makkah dan Madinah dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah, kal ghaith istadbarat hurrih, umpama awan yang dihembuskan oleh angin, macam itu, yakni kelaju yang luar biasa untuk pergi keliling di atas muka bumi ini untuk menyesatkan semua manusia. Fayati 'alal qaum fayad'uhum, dia berdakwah, Dajjal berdakwah, Dajjal berdakwah juga. Fayad'uhum fayu'minuna bih, ramai orang beriman kepada Dajjal. Apa sebab? Dia boleh tunjukkan hal-hal yang luar biasa. Wa istajibuna lahu fayamuru as-sama' fatumtir, hai langit turun hujan, turun hujan. Wal ardu fatumbit, hai bumi muncul tumbuh-tumbuhan, muncul apple, tembikai, wala apa itu dragon fruit, wala durian. Dajjal boleh buat, istamin, jangan yang nak ikut dengan, janganlah. Allah fitnah syarr Dajjal. Semoga Allah lindungi kita daripada fitnahnya Dajjal ya Rabb. Fitnah yang luar biasa. Janganlah kita hidup di zaman itu. Katanya perintahkan kepada tanah untuk tumbuh-tumbuhan. Fataruhu alaihim sarihatuhum atwal ma kanat dhura. Binatang-binatang ternak digembalakan di tempat yang disediakan oleh Dajjal, full perutnya penuh dengan makanan, penuh dengan susu, balik ke tempat masing-masing, sehingga orang yang ikut Dajjal hidupnya murtah, senang hidupnya yang ikut Dajjal. Wa amaddahu khawasir, perut binatang-binatang mereka full, yakni dagingnya pun banyak. Summa ya'til qaum fayad'uhum, dia dakwah kepada kaum yang lain, fayruduna alaih, kaum itu tak mahu beriman, fayansarif anhum, maka ditinggalkan oleh Dajjal, fayusbihuna mumhilin, kaum yang diajak beriman kepada Dajjal dan kaum itu tidak mahu beriman, daerah dan wilayah kaum itu menjadi musim kemarau kebuluran panjang, yakni dipaksa supaya mereka beriman kepada Dajjal. Dajjal kenapa tak bunuh je? Dajjal datang bukan untuk bunuh, cari followers, cari subscribers. Dia punya kuasa untuk bunuh, kenapa tidak dibunuh? Diseksa, dibiarkan lapar. Untuk apa? Las-las dia datang, Dajjal bagi kepadaku makanan. Ditekan demikian oleh Dajjal. Fayrudduna alaih fayansarif anhum fasbihuna mumlihina laysa baydihim syai'un min amwalihim wa yamurru bil kharibah. Dajjal akan lalu di kawasan yang terbiar, fayaqulu laha, maka dia mengatakan Dajjal kepada kawasan yang terbiar itu, akhriji kunuzaki, wilayah terbiar, keluarkanlah kekayaan kamu. Maka keluar daripada kekayaan bumi itu yang luar biasa. Fatadba'uhu kunuzuha kaya asibun nahl, kekayaan yang ada di bumi itu akan keluar semua ikut dengan Dajjal. Seakan-akan ya asibun nahl. Nahl ini lebah. Lebah itu kalau terbang ada ketuanya. Di mana ketua itu terbang, yang lain lebah ikut. Dajjal kepada kekayaan bumi umpama ketua lebah kepada lebahnya, semua kekayaan ikut Dajjal macam tu. Sumaidu rajulan mumtali'an syabban fayadribuhu bisayf, panggil satu orang muda kuat gagah, dipenggal kepalanya dengan pedang. Maka dia fayaqta'uhu jazlatain ramyatal gharad, terbelah menjadi dua lelaki itu. Summa yad'uhu, kemudian dipanggil, hiduplah kamu, orang yang dipenggal tadi itu hidup balik. Wa yatahallalu wajhuhu wa yadhak,
Orang yang sudah dipenggal tadi sudah terbelah menjadi dua, cantum jadi satu, balik lagi segar, wajahnya ceria. Untuk menunjukkan dia Tuhan, boleh menghidupkan, boleh mematikan. Bukan calang-calang dugaan kepada Dajjal ini. Fabainama huwa kadzalik, ketika dalam kondisi seperti itu fitnahnya sudah semakin dahsyat, maka Allah Subhanahu wa taala menghantarkan Nabi Isa. Hadis ada sambungannya. Pukul 11 kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang. Seronok dengar ceritanya kan ya. Nah, kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang, membahaskan tentang apa yang akan dilakukan oleh Nabi Isa, di mana Nabi Isa akan turun, bagaimana akan berhadapan dengan Dajjal, bagaimana pembunuhan kepada Dajjal akan dilakukan, siapa yang akan membunuh kepada Dajjal, apa yang akan berlaku setelah itu daripada tanda-tanda kiamat yang akan terjadi. Mula daripada munculnya Dajjal, tanda-tanda kiamat besar lainnya akan muncul berturutan. Sampailah matahari terbit daripada sebelah barat. Tapi tanda-tanda kiamat yang kecil itu munculnya jauh satu daripada yang lain. Tapi tanda-tanda kiamat yang besar akan berturutan, akan muncul dengan Dajjal dulu, pembunuhan Dajjal, akan muncul Ya'juj dan Ma'juj, akan diangkat Al-Quran, akan dimatikan orang-orang beriman, sampailah kepada satu keadaan di mana matahari akan terbit daripada sebelah barat dan akan berlaku hari kiamat dan kacau bilau seperti difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Semoga Allah lindungi kita daripada fitnahnya Dajjal, daripada fitnah yang menggoyangkan iman, dan mudah-mudahan diberikan oleh Allah thabat, tetap dan juga kuat berpegang kepada kebenaran. Amin Allahumma amin.